Binasafugi ko. Opo. Maantot fuki ko. Mekoto fuki. Hapon ba yan? Oo, hapon po. Kinamot fuki ko. Ano ba yan? May sugat mo ko. Pamilya po, pamilya. Pero kasi iba-iba na kaya para nagsasama yung pangalan niya. Namaga fuki ko. Hello! Hello sa inyo, mga fuki ko, papi. Fukiko family! Yan, mag-hi. Ohayo gozaimasu! Yan, oh. Okay? Binaza Fukiko! Yan. Maantot Fukiko! Yan. Mikuto Fukiko! Ay, bakit Fukiko yung lahat dyan? Eh, syempre family nila yan eh. Ayaw nga. Kinamot Fukiko! Ano ba yun? Misugat! Ba't natawa yung pangalan nila? Ay, gumini! Oh. Ohayo, misugat Fukiko! Pagkatawa ma. Ay, gumini! Pangalan nila yan. Ay, gumini! Gumini, sorry ka. Gumini, sorry po! Fukiko family! Yung pang last. Yung last. Uy, mga matawanan yung pangalan nila. Ay, gumini! Yung last. Fukiko family, binasadyang Fukiko, maantot Fukiko. Tawa! Nagpapabati yung pamilya! Ay, bakit puro Fukiko? Basahin mo, isasave ko yan. Gago. Ano ka na ito na? Mekuto Fukiko. Ginamot Fukiko. Oo. Ano yan? Masugat Fukiko. May sugat Fukiko. Namaga ang Fukiko. Puro Fukiko yan eh. O, Okay ko family nga yan. puro Fukiko yan. Ito Fukiko. Uy. Shout out Pokiko family. Oh, what's that name? Shout out Bina Sojay Pokiko. Ma. Uy, tuwa kayo. Maadot. Pokiko. Ano ba yan? Bikoto. Pokiko. Ano yan? Kaya nabot Pokiko. May sugat Pokiko. Sama ka Pokiko. Shout out Pukiko family. Vina, Saz, Pukiko. Maantot, maan. Sabi mo tatawanan eh. Ano ba kayo? Tawanan na pamilya nila yan eh. Tinatawanan nyo. Nay, teka lang ha, ulit. Maantot, Pukiko. Sabi mo tawanan eh. Maantot, Pukiko. Mikuto. Nay, ang kukulit nyo naman, sabi mo tatawanan eh. Pamilya nila yan, ba't kayo tumatawa? Na, huwag yung tawanan. Hindi pwede yung ginagawa, nakakahiya.